L'anneau Saint-Denis. Le manifeste de la place aux poètes. Au diable les murmures des berbères débandés. À la place aux poètes, nous en avons assez de vivre en prostré. Je paie une amende solitaire pour vaginer la vie et je fuis qui tente de m'enrôler sous son drapeau de défroqué. J'affirme un temple saigné, emblème de ma chair, qui vous propulse des poètes comme on expulse un ver claustral. Je poursuis ma bataille, sans que la tienne ne me vulnère. Tes soupirs mécontents ou satisfaits lambinent hors de ma gamme. Et pourtant, je suis grise de te savoir aussi agité, aussi brûlant, aussi prodigue de doute. Je te fréquente dans l'ardente énergie, sans adhésion à tes certitudes baveuses. Les souvenirs de l'avenir m'assaillent et je déclare fanatique. Place à la poésie et que soit mis au déclin et à la torture du mépris l'épître qui refuse d'irradier les solitudes, d'élier les détresses, d'aspirer les passions jusqu'à la lie, de purger le mal, de vacciner la violence, d'en rire les tabous pour un pays atteint de tendresse endémique et de tragédie complexe. Où est la génération des poètes à la parole verte et rosse? La vanille des foules savonneuses a-t-elle stupéfié la javelisante unicité? Unique comme ce tiroir enfoncé dans la coloniale commode de la bête à deux pattes. Chère névropathe, remplie à ras d'écriture endormie. Les mille langues wawaronnent. Enfin, nos poètes de la place vont sauter le grand éteignoir du silence hors la galerie des mythes et des punaises à bénitier où l'on végète et où l'on se racornit. C'est un pays qu'il nous faut! Alors, grevons les tavernes et les grands magasins, jouons notre futur rigoureusement. Peuple, peuple, au désir tatoué, réclame les oui-dire du bonheur et ne te soustrais plus à la félicité de l'amour avoué. Si ma parole est volcanique, les larves et les laves s'écoulent de votre cratère. Assassiner la poésie, c'est assassiner l'espèce humaine.